Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш наци конгресӗ хӑйӗн ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетрӗ. Унӑн хастарӗсем Михаил Игнатьевпа Владимир Путин командинче пулнине ҫирӗплетрӗҫ. Тӑвай тӑрӑхӗнчи фермер патшалӑх пулӑшӑвӗсӗр хӑй тӗллӗнех выльӑх-чӗрлӗхрен тупӑш илсе вӑйлӑ аталанма хевте ҫитернӗ. Хӗрлӗ Чутайсене спортра ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума район центрӗнчи Хастар спорт комплексӗ пулӑшать. 45-50 ҫулсенчи арҫынсенчен ҫурри ҫеҫ официаллӑ майпа ӗҫлет. Вӗсем тӗлӗшпе иртнӗ ҫул пенси фондне пӗр пус укҫа та килмен. Кун пирки паян Пенси фончӗн Чӑваш Енри управленийӗн пуҫлӑхӗ Роза Кондратьева тунтикунсерен правительство членӗсемпе ирттерекен ларура пӗлтерчӗ. Малалла кун пирки тата унта хускатнӑ ытти ыйту пирки тӗплӗнрех. Пӗлтӗр 170 000 ытла ҫын ведомствӑсен хушшинчи электронлӑ документсен ҫаврӑнӑшӗпе усӑ курнӑ. Урӑхла каласан, пӗр-пӗр хут илме пӗр ведомствӑран теприне чупса ҫӳремен вӗсем. Паян электронлӑ майпа ҫӗре яхӑн пулӑшу илме май пур. Кун пирки информаци политикин министрӗ Александр Иванов пӗлтерчӗ. Влаҫ тата муниципалитет органӗсем ку енӗпе ӗҫлеме хӑнӑхса ҫитнӗ ӗнтӗ. Анчах хӑш-пӗр ялта интернет ҫыхӑну япӑххи чӑрмав кӳрет. Канаш, Шупашкар, Хӗрлӗ Чутай тата Вӑрнар районӗсем ку енӗпе япӑхрах ӗҫлеҫҫӗ. Сывлӑх сыхлав министерстви хальлӗхе ӗҫ ветеранӗ ят илнӗ чухне стажа шутласа панӑ документа хут ҫинче парать. Ку ҫитменлӗхе Пенси фончӗпе пӗрле татса пама сӗнчӗ Михаил Игнатьев. Пенси фончӗ пулӑшусенчен хӑшӗ-пӗринпе электронлӑ майпа тивӗҫтерме пуҫланӑ ӗнтӗ. Халӗ кашнийӗ хӑйӗн страницине кӗрсе тивӗҫлӗ канӑва тухсан мӗн чухлӗ укҫа илессине шутласа кӑларма пултарать. Вӑл пысӑк пултӑр тесен чи малтанах саккунлӑ майпа ӗҫлемелле. 10 ҫул каялла 15-19 ҫулсенчи ҫамрӑксенчен кашни иккӗмӗш ӗҫленӗ, халӗ кашни улттӑмӗш. 45-49 ҫулсенчи арҫынсен ҫурри пенси фондне пӗлтӗр пӗр пус та хывман. Паллах, ку вӗсем ӗҫлеменнине пӗлтермест. Ахӑртнех, шалӑва конвертра илеҫҫӗ. Пенси шутламалли йӗрке улшӑннӑран вӗсем тивӗҫлӗ канӑва тухсан пӗчӗк укҫа илсе тӑрӗҫ. Халӗ ӑна коэффициента кура шутласа параҫҫӗ. Ҫак хисеп вара шӑпах стажа кура ӳсет. Роза Кондратьева ҫавӑн пекех нарӑс уйӑхӗнчен пенси ӳснине палӑртрӗ. Вӑтамран 1200 тенкӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Сергей Рябчиков. Ялта паян ферма хуҫалӑхне кам патшалӑх пулӑшнипе, кам хӑй вӑйӗпе те ҫӗклет. Тӑвай районӗнчи Сергей Хумышев хӑйӗн ӗҫне пуҫарма грант та илмен. Илнӗ тупӑшӑн чылай пайне хуҫалӑха малалла аталантарса пыма уйӑрса пырать. Паян вӑл районта пултаруллӑ фермерсенчен пӗри. Ашшӗ-амӑшне кура ачисем те мӗн пӗчӗкрен ӗҫре. Хумышевсен ҫемйишӗн ку йӑла ют мар. Ашшӗ-амӑшне кура ывӑлӗ Сергей та мӗн пӗчӗкрен ял хуҫалӑх ӗҫӗсен вӑрттӑнлӑхне пӗлсе ӳснӗ. Аслашшӗ Федор Хумышев хӑй вӑхӑтӗнче хуҫалӑх ертӳҫинче тимленӗ. Вӑлах мӑнукне фермер ӗҫӗн вӑрттӑнлӑхне парса хӑварас тесе тӑрӑшнӑ. Халӗ хуҫалӑх тилхепи ҫирӗп алӑра. Ӗҫлеме пуҫланӑ 2008 ҫултан, ҫав 2008 ҫултан пуҫларӑмӑр, килтӗмӗр кунта ӗҫлеме. Малтан ним те пулман. Фермӑсене тӑва пуҫларӑмӑр майпен. Малтан ҫынсемпе калаҫрӑмӑр та, мӗнрен пуҫлатпӑр тесе. Ҫавӑн пек майпен выльӑх-чӗрлӗх ӳстерес терӗмӗр. Выльӑх фермӑсем туса майпен туса пыратпӑр ҫавӑн пек. Выльӑх-чӗрлӗх ӳстерсе пыратпӑр. Халь ак куна теприне ҫак кӑна хута ярасшӑн кӑҫал. Майпен вот ҫавӑн пек туса пыратпӑр. Укҫи-тенки ӗҫлетпӗр, майпен ӗҫлесе илетпӗр те туса, строй туса пыратпӑр. Майпен кредитсем илетпӗр, унсӑр ҫуккӑ халь. Хальхи пурнӑҫра кредитсӑр йывӑр. Ҫавӑн пек техникӑсем илетпӗр. Халь миҫе единица? Халь паянхи куна сакӑр единица трактор. Ҫак пысӑк ӗҫе Сергей хӑй вӑйӗпе пуҫӑннӑ. Кунта ӗнтӗ пиччӗшӗсен тӳпи те пысӑк. Халӗ фермерӗн пурӗ мӑйракаллӑ 150 шултра выльӑх. Вӗсен шутне вӑл тата та ӳстерме палӑртать. Йышлӑ выльӑха пайтах тӑрантармалла. 100 ытла гектар ҫӗр ҫинче выльӑх апатне ҫителӗклӗ туса илеҫҫӗ. Халӗ фермӑра ҫуракине хатӗрленеҫҫӗ, техника юсаҫҫӗ. Тӑвай районӗнче Хумышевсем пек ял хуҫалӑх аталанӑвӗшӗн тимлекенсем татах та пур. Кӑтартусем япӑх мар. Пӗр ӗне пуҫне эпир пӗлтӗрхи ҫул 4844 килограмм ҫине тухнӑ. Пӑру илессипе те, 100 ӗнерен пӑру илессипе те пӗлтӗрхинчен танлаштарсан пирӗн пысӑк ӳсӗм. А выльӑх апачӗпе? Выльӑх апачӗпе паянхи куна пирӗн пӗр ӗне пуҫне 23 те 4 центнер кормовых единиц. Эпир выльӑх апачӗпе питӗ йӗркеллӗ тухатпӑр. Ҫителӗклӗ хатӗрленӗ. Инвесторсем тӑрӑшса ӗҫлени те ял хуҫалӑхне ҫирӗп ура ҫине тӑма пулӑшать. «Акконд» агрофирма Чӑваш Енре ҫеҫ мар, кӳршӗ регионсенче те палӑрма ӗлкӗрнӗ. Предприятире юр-вар хатӗрлесе кӑларас енӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Чи кирли вара халӑха паха продукципе тивӗҫтереҫҫӗ. Кӑҫалхи ӳсӗмсем уже ҫӗнӗ ҫул хыҫҫӑн пысӑкланчӗҫ ӳсӗмсем. Халӗ пӗр 14 тонна яхӑн сӗт перерабатыватпӑр. Ӗнтӗ пирӗн цехра ӗнтӗ, молочный цехра, 17 наименовани молочной продукции. Унта молоко, кефир, ряженка, варенец, творог, йогурт. Ӳркенмесен, ӗҫрен хӑрамасан усси пулассине тӑвайсем хӑйсен тӗслӗхӗпе ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫӗнӗ хыпарсен республика кӑларӑмӗ хӑйӗн вӑхӑтне улӑштарать. Малашне вӑл ирхи 7 сехетре, кӑнтӑрла хыҫҫӑн пӗррере, 16-19 сехетре тата каҫхи 10 сехет ҫурӑра эфира тухӗ. Ҫӗнӗ хыпарсене пирӗнпе пӗрле пӗлӗр. Чӑваш наци конгресӗ 2014 ҫулта туса ирттернӗ ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗ. Ҫак тӗллевпе Шупашкара ҫак общество организацийӗн Мӑн Канашӗн пайташӗсем пухӑнчӗҫ. Чӑваш наци конгресӗ унчченхи пек культура ҫинче кӑна пикенсе вӑй хумасть халӗ. Паян унӑн хастарӗсем социаллӑ пурнӑҫпа экономикӑра та, политикӑра та лайӑх енчен кӑна палӑраҫҫӗ. 85 регион хушшинче эпир 14-мӗш регион шутланатпӑр мӗнпур показательсемпе. Эпир чӑвашсем вӑл позицие эпир ҫухатма пултараймастпӑр. Тата та пӗрле чӑмӑртанса мӗнпур халӑхсемпе тата ҫӗнӗрен те тата вирлӗрех ҫитӗнӳсем туса экономикӑра, социаллӑ пурнӑҫра эпир пурте тӗрӗссипе каласассӑн Михаил Васильевич та эпир те пурте хам шутлатӑп пӗр командӑра Владимир Владимирович Путин командинче мӗнпур политикӑна ырласа пырса ҫанна тавӑрса ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума эпир уже сирӗнпе хатӗр. Чӑваш наци конгресӗ ҫӗнӗ вӑйпа наци аталанӑвне ҫӗнӗ хӑват кӗртме тӑрӑшать. Унӑн сасси хӑюллӑрах илтӗнме пуҫларӗ. Ҫакна республика тулашӗнчен Мӑн Канаш ларӑвне хутшӑнма килнӗ йӑхташӑмӑрсем те палӑртаҫҫӗ. Юлашки икӗ-виҫӗ ҫул хушшинче питӗ нумай улшӑнусем пулчӗҫ. Пӗрремӗш, пирӗн ҫине пӑхма пуҫларӗҫ. Чӑнах, эпир вӗт ҫавсемех чӑвашсемех. Эпир пурӑнатпӑр пулсассӑн тепӗр республикӑра. Вӑл пӗлтермест вӗт эпир чӑвашла пӗлменни, чӑваш чӗлхине вӗренменнине. Эпир вӗренетпӗр, эпир пур, эпир хамӑр юрӑсене, хамӑр ташӑсене пурне те асра тытатпӑр. Яланах мӗнле каламалла, хамӑрӑн ирттерекен мероприятисенче хамӑр пултарулӑха, хамӑрӑн мӗнсене, юрӑсене, сӑвӑсене хамӑр халӑхпа, хамӑр тумтирпа, чӑваш тӗррипе тӑхӑнса эпир яланах туслӑ пуҫтарӑнса уява ирттеретпӗр. Тата эпир ытти нацисене те, эпир чӑвашсем ҫавӑн пек ҫынсем ҫапла. Нихӑҫан та эпир ют тумастпӑр. Тутар-и вӑл, вырӑс-и, кам эпир яланах хамӑр пата чӗнетпӗр. Хамӑр хушӑра виҫӗ чӑваш калаҫса тӑнӑ ҫӗре пӗр тутар килсессӗн е пӗр вырӑс килсен эпир хамӑрах хамӑр вырӑс чӗлхине куҫатпӑр. Мӗншӗн тесен эпир хамӑра хамӑр уважать тӑватпӑр, эпир хамӑра хамӑр хисеплетпӗр, эпир хамӑра хамӑр ҫын вырӑнне хуратпӑр. Мӑн Канаш кӑҫал пурнӑҫламалли тӗллевсене ҫирӗплетрӗ. Чӑвашлӑха аталантармалли пӗлтерӗшлӗ нумай сумлӑ ӗҫ палӑртрӗҫ конгресс хастарӗсем. Ку вӑл Константин Иванов ҫулталӑкне чыслӑн ирттересси те, шкулсенче тӑван чӗлхене вӗрентессине лайӑхлатасси те, Ҫӗнтерӳ тунӑранпа 70 ҫул ҫитнине уявласси те, чӑвашлӑха ҫирӗплетессипе ҫыхӑннӑ ытти мероприяти те. Игорь Поручиков, Микулай Яковлев, Республика. Вӑрҫӑ пӗтнӗ, эпир ҫӗнтертӗмӗр. Командирӑн ҫак савӑнӑҫлӑ сасси Елчӗкри Мария Деомидовна Абрамовӑн хӑлхинче паянхи пекех янӑрать. Ҫӗнтерӳ тунӑранпа 70 ҫул ҫитет пулсан та уншӑн иртнӗ кунсем нихӑҫан та манӑҫас ҫук. Аслӑ Елчӗк шкулӗнче кӗҫӗн классене вӗрентекен ҫамрӑк учительницӑна вӑрҫа тухса каймашкӑн повестка 1943 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗнче хӗллехи каникултан тухсан тыттараҫҫӗ. Ҫав кунах каҫкӳлӗм Марийӑна пуйӑс инҫе ҫула Мускава илсе каять. Чӑвашран 10 чипер хӗр. Ҫӗршыв тӗп хулине фашист самолечӗсенчен сывлӑшран хӳтӗлекен ҫарсене лекеҫҫӗ вӗсем. Пире военный обмундирование пачӗҫ ӗнтӗ, гимнастерка пачӗҫ, унтан юбка, шинель, ҫӗлӗк, пуҫа тӑхӑнмашкӑн январӗ сивӗ-ҫке халӗ. Урана тӑхӑнмашкӑн атӑ, веҫех салтак пулса тӑтӑмӑр. Пире. Мӗнрен кун хыҫӗнчен вӗренме пуҫларӗҫ прожектора. Прожекторпа ҫутатмашкӑн. Вот вара эпӗ Московский фронт противовоздушной оборонинче ҫакӑнта 43 44 пурӑнтӑм ҫакӑнта ӗҫлерӗмӗр. Вара унтан 44-мӗш ҫул вӗҫӗнче уже калаҫмашкӑн пуҫларӗҫ действующие мӗне фронта каймалла пулать сирӗн тесе. Мускав хыҫҫӑн икӗ ҫултан 1945 ҫулхи кӑрлачра Мария Демидовна службӑра тӑнӑ зениткӑпа прожектор полкне Берлина куҫарма йышӑнаҫҫӗ. Ҫӗнӗ дислокаци вырӑнӗ Польшӑпа Германи чикки. Хальхинче вӗсен Кракова тӑшман самолечӗсенчен хӳтӗлеме тивет. Ҫӗнтерӳ кунӗччен вара нумаях юлман. Телефонистка кӑшкӑрать кҫырша та телефон утӗҫи. Акӑнти пирӗн татах ташса каймалла иккен. Сержанта ҫӗрле ҫӗрле чӗне пуҫларӗ теп ӗнтӗ. Сержант ларсан-ларсан тухрӗ. Тухрӗ те сержант земле телефонистка лармашкӑн пӗчӗк окоп туса панӑччӗ, чтобы унта мӗнсем киле-кирлӗ мар сасӑсем ан илтсентӗр тесе ҫавӑнтан тӑчӗ те сержант «Ура!» тет пӗтрӗ пуҫ. Ой, Господи! Сержант ухмаха тухса каймарӗ-ши тет. «Победа!» тет. Пӗтрӗ пуҫ. «Мы победили!» тет. Ҫав сержант мӗне телефончик кӑшкӑрать ӗнтӗ. «Мы победили! Война кончилась! Домой поедем!» тет. «Вызывай девушки!» тет. Хай епка хӗрсене. «Девушка, тревога!» тет. А мӗнле чӗн, мӗнле каласа Тревога тесен пурте сиксе тухрӗ. И кун хыҫӗнче тытӑнчӗҫ мӗн пур ҫӗрте траҫҫирӗ-ши пульӑсемпелен, автоматсенчен, винтовкӑсенчен ҫӳлелле пеме. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн Мария Демидовна мирлӗ ӗҫе кӳлӗнет. Фронтри орден-медальсем ҫумне унӑн хастар ӗҫшӗн панӑ наградӑсем хушӑнаҫҫӗ. Питӗ ир мӑшӑрсӑр тӑрса юлать вӑл. Пӗчченех икӗ ывӑл пӑхса ӳстерет. Паян кӗҫӗннин ҫемйипе пурӑнать. Аслӑ ҫӗнтерӳ пулнӑранпа 70 ҫул ҫитнине ҫывӑх ҫыннисемпе уявлама унӑн кӑмӑлӗсем питӗ пысӑк. Елчӗк районӗнчи Пӗтреккелте ҫуралса ӳснӗ паттӑр хӗрарӑм-фронтовик ҫинчен Чӑваш наци телевиденийӗ эфира фильм очерк кӑларма хатӗрленет. Игорь Поручиков, Сергей Репчиков, Республика. Хӗрлӗ Чутай ӗмӗрӗпе хӑйӗн хастарлӑхӗпе палӑртса тӑнӑ. Ҫавӑнпа тӗр кунтах чӑваш спорчӗн ятне ҫӗклекен нумай-нумай спортсмен тухнинчен тӗлӗнме кирлӗ мар. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнакансем Чутайӗнче хастар физкультурӑпа спорт комплексне хута янӑранпа палӑрмаллах йышланчӗҫ. Яллӑ район пулсан та кунта иртен пуҫласа каҫчен ҫын хӗвӗшет аслисем те, шӑпӑрлансем те. Ҫак йыша республикӑри паллӑ тренер, пӗлтӗр Пӗтӗм тӗнчери спорт форумӗнче ГТОн ылтӑн значокне тивӗҫнӗ Людмила Михуткина ертсе пырать. Шкул пӗтертӗм 1960 ҫулта, 66 ҫулта. Класс пирӗн педагогический пулса, старший пионер-вожатӑсене вӗренсе, ҫантан вара ачасемпе ӗҫлесе. Пӗр вӑхӑтра ӗҫлемен, пӗр вӑхӑтра нумай та вӑхӑт пулман вӗреннӗ чухне. Пединститутра вӗреннӗ чухне ҫавӑн пекех бассейнра инструктором ӗҫленӗ, лягушатникра пӗчӗккисемпе тата хамӑр институтра тирта стрелковый кружок ертсе пынӑ. Ӗҫлеме нихҫан та ҫӑмӑл пулман. Йывӑрлӑхсем пур, но вӗсене преодолеваем, ҫӗнтерсе, ҫӗнтерсе пыратпӑр. Ача нумай ҫӳрет. Ак ишма ҫӳреҫҫӗ, чупма ҫӳреҫҫӗ. Эпир тата акватлон текеннипе питӗ лайӑх мӗн тӑватпӑр, ӗҫлетпӗр. Унта ышмалла та, чупмалла та, велопа та каймалла. Пӗр ачи уже пирӗн кӑҫал ООРа вӗренме кӗчӗ ҫав иккипах. Ачасемпе ӗҫлеме Мӗнле калас, ачасемпе ӗҫлеме ватӑлмастӑн. Интереслӗрех. Эп хамӑн ҫула 67 пулсан та чус туймастӑп, потому мӗншӗн тесессӗн ачасемпе ӗҫленипе, ҫамрӑксемпе ӗҫленипе ҫамрӑк чӗрере ҫамрӑклӑх яланах. Паллӑ тренер Чутайӗнчен тухнӑ тӗнчипе палӑрнӑ атлетсемпе те тивӗҫлипех мухтанать. Пример илсе парап яланах Надя Бронюкова ҫинчен, Надя Гусельщикова ҫинчен, Алик Ульянов ҫинчен унта ҫакӑнса тӑраҫҫӗ ун портретсем Анчахрах пуҫланнӑ та-ха бассейн ӗҫлеме вӑл. Республикӑра вуннӑмӗш вырӑнсенче тухаҫҫӗ. Пӗлтӗр виҫҫӗмӗш вырӑна тухрӗҫ эстафетӑпа. Хӗрсем те, каччӑсем те пур. Шанатпӑр, шанатпӑр ӗҫлесессӗн пулать. Спорт комплексӗнче те халӗ шкул ачисемпе уроксем час-часах йӗркелеҫҫӗ. Ку вӑл физкультурӑра ҫӗнӗ ӳсӗмсем тума пулӑшать паллах. Игорь Поручиков, Сергей Репчиков, Республика. Нарӑс уйӑхӗ ҫил-тӑманран пуҫланчӗ. Чӑваш гидрометеоцентртан пӗлтернӗ тӑрӑх, паянпа ыран кӑнтӑрла ҫанталӑк 0 градусран пуҫласа 2 градус таран ӑшӑ. Ҫил кӑнтӑртан ҫеккунтра 15-20 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрет. Хӑш-пӗр районта 23 метр таран. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерстви йӗпе ҫыпӑҫнӑран электропралуксем татӑлма пултарнине асӑрхаттарать. Транспорта йывӑҫсем тата реклама щичӗсем ҫывӑхне ан лартӑр. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.